Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sure-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca. Iya memeng napessu pole ku Puang Anga Ridwan Channel 65. Mamuare'ki engka maneng nabbarakaki, nakkamasengi tentunna pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napada engka manengki marengkalinga tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca. Iya memeng napessu pole Puang Anga Ridwan Channel 65. Na de' tolupa untuk sining sessureng iya pura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 65. Saya ucapkan banyak-banyak sessureng terima kasihnya, dan tentunya mamuare'i pada engka manengki napabbarakaki, nakkamasei, pasimata jaro teppeta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka manengki sessureng pada engka maneng najeppui najajingi tale baca-baca sessureng. Dan tentunya de' napura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 65, saya ucapkan mamuare'i pada engka manengki subscribe Puang Anga Ridwan Channel 65. Mamuare'i Puang Anga Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur, iya pura mabbere ku Puang Anga Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng-sureng. Mamuare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manengki mabbere pemeng ku Puang Anga Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur aja to tallupai sessureng mabbere atau pemmali, tentunya le mappemmalingi kegunangi sessureng. Kalau tu pemmalingi, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atau toki mancaji donatur, manna mamuare wedding makkeguna ri pada rupa tau, elo makkegunangi sessureng, nasaba iya bage muto matu sessureng. Tentunya jangan lupa di nomor rekening atas nama Puang Anga Ridwan Chan, di nomor rekening BRI 48810102390153 2. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng, iya le mabbere atau donatur mappemmali sessureng. Jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi untuk sining sessureng iya pura mabbere sessureng, mamuare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manengki pemeng mabbere ku Puang Anga Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku iya sessureng-sureng elo walakke, iyanaritu pajjappi poso atau masauro iri pau iyanaritu asma. Tata carana sessureng, alani wae sikaca, iyaro wae sikaca nappa tatareng nappase, tapadeceng nyawata, tatareng nappase ta pemeng, kita lupa tatareng sessureng, nappa tabaca sessureng kuro waewe. Makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Nyawa tuwo asemmu, nyawa sala lesakko, nyawa rewekko ri mulammu, mupada biasa, Allahu la ilaha illallah, pancaji nyawa madeceng, poso nyawa tasseppi, malaika jappiko, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pappajako, soro'no baraka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoringngi cisi baca-baca sessureng, mamuare nabbarakaki na najajingki, na mamuare napajamma posota sessureng. Makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Nyawa tuwo asemmu, nyawa sala lesakko, nyawa rewekko ri mulammu, mupada biasa, Allahu la ilaha illallah, pancaji nyawa madeceng, poso nyawa tasseppi, malaika jappiko, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako, soro'no baraka la ilaha illallah kun fayakun. Nakko purani sessureng ero tasuroni minung waewe atau tasappungeng ko tujunna arona, tasappuru menre saja, tasappuru liawai, pura kuro sessureng mamuare engka manengki nabbarakkaki. Nakko minyak pislo tapake atau minyak angin atau yang lainnya digosok di tempat jappi sessureng, nasapu-sapu korona di mau tappaja na tasselli sessureng, mamuare nabbarakkakiki. Dan tentunya mamuare engka manengki nadeceng sessureng atau nabarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya selaku admin juga minta maaf sebesar-besarnya sessureng ku engka ada tappasala, dampe-dampeki. Nasaba to biasa tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan, mello dampeka maraja, pole cappaja lettu cappa gemme, cappa gemme lettu cappa jeta. Saya admin undur diri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.